Saudara-saudaraku yang memendam rahasia bertahun-tahun lamanya, saudara-saudaraku yang menyimpan rasa sakit dan merumuskan perih jiwanya dalam kebisuan yang panjang, saudara-saudaraku yang terus tertindih dan terus tidak menangis, yang melayani derita dengan bercanda dan tertawa, saudara-saudaraku yang ketelingsut dari buku-buku sejarah, saudara-saudaraku yang amat bijaksana menghadapi semua perampokan dan penindasan, saudara-saudaraku yang pagi hari membisu, siang membisu, sore malam membisu, saudara-saudaraku yang kesabaran dan ketahananmu mengingatkanku pada senyum rahasia para nabi. Katakan lewat kesunyian mulutmu bahwa kebisuan adalah ucapan yang paling nyata, bahwa diam adalah kata-kata tertinggi, bahwa sepi mengandung suara paling keras, menyembunyikan kekuatan yang gegirisi. Saudaraku yang terhimpit di tengah putaran baling-baling sistem yang raksasa, serta yang tercecer-cecer dan tercampak di jalanan dan parit-parit, saudara-saudaraku yang terjebak dan tak pernah bisa keluar dari jaring-jaring jebakan itu, sehingga akhirnya tak bisa merasa terjebak, saudara-saudaraku yang menghampar di seantero kota-kota dan desa-desa, saudara-saudaraku yang lensa matanya diganti dengan plastik-plastik, yang pikirannya dibius dan perasaan dangkalnya dimanjakan, saudara-saudaraku yang mulutnya terbungkam dan jiwanya memekikkan sepi air, darah yang mengucur dari relung terdalam batinmu tampung di dalam tabung waktu. Perhatikan di keningmu keyakinan bahwa Tuhan tidak main-main tatkala Ia menganugerahkan kepadamu hak atas negeri ini. Mulutmu yang sepi dan tanganmu yang terkunci bakal mengetuki pintunya. Kesetiaan dan laku hidupmu yang akan menentukan kapan Ia mengucapkan satu kata yang mampu menggetarkan alam semesta, di mana tabung waktu menumpahkan darahmu, menjelmakannya menjadi sejuta naga suci yang menyerbu seluruh negeri, memasuki gedung-gedung, kantor-kantor, ruang-ruang parlemen dan kerajaan, serta segenap pusat-pusat jaringan yang menghardik hidupmu selama ini. Sejarah yang tak terdapat dalam sejarah akan menampakkan diri. Sejarah yang mengelabui sejarah akan diuji kembali. Zaman akan berganti, geger akan terjadi. Sejarah yang tersembunyi senantiasa menjadi saksi yang abadi. Alam bakal meningkatkan isyarat-isyaratnya. Di dalam dirimu makin bertumbuh pohon-pohon tanda tanya, kembang rahasia. Pertarungan berubuh menjadi ongkosnya. Kaki-kaki raksasa saling jegal-menjegal di pusatnya. Buku-buku ilmu terbakar dan membeku separuhnya. Setiap pidato akan gemetar. Banyak surban dan jubah robek-robek, sementara baju-baju resmi copot kancingnya. Bunglon-bunglon mengubah warna kulitnya, para penjilat memutar lidahnya, para pengkhianat berlomba main drama. Sejarah dalam sejarah, sejarah di atas sejarah, sejarah di balik sejarah, selalu akan menyempurnakan dirinya dengan siang dan malam, dengan gelap dan terang, tanpa pernah selesai. Saudaraku, keringat kita akan terus menetes, luka terus menganga,
darah terus mengucur menggenangi bumi. Kita berenang di atasnya sambil terus tertawa. Namun ini sama sekali bukan alasan untuk memaafkan pemberangusan dan membiarkan segala yang teraniaya. Betapa hina pun ia, tapi menyatakan keputusanku untuk tinggal di dalam hati. Aku lahir dari kawah, aku mendidihkan air neraka dan penuh keharuman surga. Aku menyusu di putihmu, lezat atau busuk, aku makan atau tak makan, riang atau sakit, aku menangis memakai air matamu dan tertawa dengan gelegak. Aku tidur dan tak bisa tidur seranjang dengan, sebab hanya itu kemampuanku di tengah zaman pengap yang menghantarkan kita ke daerah kosong dan putus asa. Surat kata-kataku sakit dan terluka, tidak manis atau indah, hanya sakit, kecewa, dan merah badan. Di tengah 1000 hasrat yang membius pikiran, sais kekuasaan yang menyeret batin, di tengah perampok-perampok masa depan, inilah surat kedamaian yang bingung, surat cinta yang patah arang, kalimat-kalimat menyelinap di tengah palu-palu, rambu-rambu, peluru dan senapan yang berkeliaran, di tengah para maling yang menguasai panggung. Inilah lagu Mumun, surat yang tersengal-sengal, yang tak bersedia tunduk, surat yang bertahan dari marah, dendam, dan ketakutan terhadap segala kata-kata halus dan pidato-pidato siluman. Saudara-saudaraku, bangsa yang besar bukanlah bebek-bebek yang digiring dari kandang ke kandang berpagar, dari sawah ke kandang yang berdinding tegar. Bebek-bebek yang merasa kejut melihat tongkat besi sang penggembala yang membiarkan telur-telur dijualnya. Saudara-saudaraku, tak ada pemimpin, tak ada wakil-wakilmu, tak ada kaum cendik-cendikia, tak ada budayawan, tak ada seniman, tak ada ulama, tak ada penyair, tak ada pejuang, tak ada bebanten yang dikorbankan apabila ia giat menghidupi sistem dan susunan keadaan yang adigang, adigung, adiguno. Kembang kata-kata, bukan hukum kesenian. Saudara-saudaraku, puisi adalah bau anjir keringat berjuta rakyat. Puisi adalah kehidupan mereka yang alot dan berat, adalah pikiran dan tenaga mereka yang sekarat. Puisi adalah darah luka mereka yang muncrat.
Saudaraku, puisi bukan sejenis pakaian sore atau pakaian pesta yang terpampang di kaca etalase, hasil desainer kebudayaan. Saudara-saudaraku, setidaknya puisi bisa mengajari kita untuk berkata tidak.